Smai lei ayŏng amai adei hiam kon kơmu tŭ kơmu li lô, čum đa čum kon plao kơ mơ̆ kơmu Lao, kơmu Thai, kơmu Farang, Angkit, kơmu thi yat tăm mơ̆ kơ leo te, thi bơ kon kơmu i hư thi nơ rlo kơmu lĕ kơ sô rlo kơmu bươn. Tơlot trot thơ̆ng ama ayŏng adei hiam i thi yat ta mŭk čŏng rŏng čŭ yat tŭ kơtam yam tŭ slok yat ta mơ̆ kơ leo te na. Lĕ kơ tơlot trot thơ̆ng ana khu Plao čum mơ̆ khu son ajan nang hian nang sa panya son lô čum loh čum gon thi ôh rak rơm nơm sơr êng. Lĕ kơ đa mŭn ski ôh kơ či son phasa kơmu sơng ôh kơ son mak bôt thi phan lạt leo kơ či rot tăng te bôt thi 1 či rot bôt thi 8 leo nô. Te wa đa mŭn ski kơ či kai tô bôt thi 9. Sơng đa bôt hian đa mŭn ski ni či mơ̆ tua sakôt thi sakôt tô đo na. Sala thi phan siang đôi tua sakôt tô đo. Sơng tua sakôt tô đo ni, wela thi bơ phayan sana kơ či mơ̆ tô đi. Te wa mơ̆ thi pian mơ̆ tua sakôt, či pian mơ̆ tua sakôt tô thi. Te wa an ôk siang mơ̆ tô đi mơ̆n măng nô. Sơng kơ kơ ăm nhak mak lô sala tua sakôt tô gi hư, pơ wa ta phasa Lao kơ kơ ah yu leo hă na. Tăng te wa či kai khian phasa kơmu đê, lĕ ôh wa či bơ̆n đê pe, sơnăm bôt ki hư či bơ̆n đê pe mơ̆ phasa Lao, te wa či khian mơ̆ phasa kơmu sôt sôt luôn lơi. Lĕ thak mơ̆ ăm ta khâu chai, kơ samat thi ča yon video kăp gai, lĕ kơ yeng tơla tô, tơla tô lô an ôk siang nao kơ mơ̆, lĕ kơ tơla tô kơ an nao kơ mơ̆. Sơng či mơ̆ nao mơ̆ năn i yo hian prom yo lơi, an prom lơi đơ. Ôkê. Sala at. Sala at. Sala it. Sala it. Sala ưt. Sala ưt. Sala ut. Sala ut. Sala ôt. Sala ôt. Sala ot. Sala ot. Sala êt. Sala êt. Sala ét. Sala ét. Sala ơt. Sala ơt. Sala ơt. Sala ơt. Sala iet. Sala iet. Sala uat. Sala uat. Sala ưat. Sala ưat.